Ab'eishe-emwe, Mukama waitu asiimwe, abareebi ba TV West mwena n'abakura omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo. Amaziina gangye niinye Barnabas Tibijuka, by the grace of God Bishop wa West Rwenzori Diocese omuri Bundibugyo. Ninsiima Ruhanga ahabw'ekiconco eky'okujunwa. Erizooba nayenda tubaganeho omushorongo ogu turikushanga omu Yeremia 17 omushorongo ogwa 9. And my theme is renewed mind for personal transformation. Renewed mind for personal transformation nikimanyisa obwomeezi oburikuhindurwa nukwo okafooka omuntu omushyaka. Egi season ya Lent nitwetenga abantu boona to be renewed, ogarurwa busya, ogarurwa busya nukwo bakaba abantu abantu abaine abari transformed ninga shi abantu abahindukire omu mikorere. Yeremia eshuura 17 omushorongo gwa 9, Baiburi neegira, "The heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it?" Omushorongo gwa 10, "I the Lord search the heart and examine the mind of the mind, reward each person according to their conduct." Baiburi neegira, ab'eishe-emwe, ngu omutima, ningira buri muntu weena arikundeeba tariho ataine omutima, ngu omutima niwe ndugiriro ya buri kintu kyona. Oba oine okushemererwa n'abantu nikuruga omu mutima. Oba oine okwetiisa ekyo n'omutima gwawe. Oba oine okwangana, okwanga abantu, ogu nagwo n'omutima. Baiburi neegira yatugira ngu omutima gurwire. Hati omushorongo gwa 10 Ruhanga naagira, "I am searching the heart." Ruhanga ariyo naaronda omutima gwawe. Omutima ogu ogumuheereze aguhindure nukwo ofooke omuntu musya omu community. Ogu babaire nibamanya nk'omusinzi, ogu babaire nibamanya nk'omwisi, ogu babaire nibamanya nk'omuntu akuharanga n'abantu, eiziina ryawe, everybody, buri muntu omu nsi omu aine eiziina ryeye. Aine eiziina eri bamuhaire at birth, kwonka aine eiziina erindi eri bamuhaire because of his or her character, emicwe yaawe. Ku oraabe ori omushuma okwimuka omu ntebe okagyenda, abarikumanya nibagamba, "Yazaho omushuma ogu," nibapointinga entebe, "Yazaho omushuma onu, yazaho omushambani." So Ruhanga naagira, "I the Lord, I am searching for your heart." Ruhanga naaronda omutima gwawe. Omutima gwawe agusemeze. "I the Lord search the heart and examine the mind to reward each person according to their conduct." Ruhanga is searching for your heart, is examining your mind, na na nareeba ebiteekateeko byawe biri bita. Ekyamuhero naaha gifts, na rewarding, naaha ebisembo, ebiconco, nakuheereza ebisembo. Arikukora kurungi namwimusya, nanka n'omurwaire amukiza ahabw'okuba yareeba omutima gwawe gwaba upright. Season egi eya Lent, season y'okusiiba, nitweteekateeka ku celebrating the birth of Jesus, tukyetenga omutima yaitu kugiheereza Ruhanga nukwo Ruhanga agipanel beating. Oru n'orurimi rwa rwabagaragi, they panel beat. Ekisisikaire na panel beatinga nikigaruka busya, nikireebeka gye, eba eri motoka neerebeka gye aha ruguuto, neerubata, neetwara mukama waayo arikwenda, hoona hoona neemutwara. N'obwekyo erizooba nimbashaba emitima yaanyu tugiheereze Ruhanga ahabw'okuba nagyetenga. Ku turagimuheereza yagira ngu aija twiza kusharuura. Amasharuura g'okuheereza Ruhanga ni marungi, gaza kutureetera okusheka. N'okusucceedinga mu bintu byona ebi turikwetenga. N'obwekyo Mukama abampeere omugisha ku murikwikiriza kumuheereza emitima yaanyu. Ka tushabe tusiime Ruhanga. Father, we thank you for this day. We thank you for talking to us to surrender our hearts to him. Father, we continue to pray for blessings upon those who are ready okwetiisa n'okuhayo ebyabo byona ahari Ruhanga. In the name of God the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you.